Manu lenganga nai on le taiao Abe o le la ua punitia po i puao E sau malu e wha asusu i laua la au Sa sala le punga la au matala uao E tio fo i Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le ua so ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Ma pauponga o le lupe lunga o le moso o i pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E aso o ua foa ina i le Samoa moni E tio fo i Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Valo ia i mapaupauna Le vihinga ua whaako ia tuile matai Ia, malo le whanamanuia Samoa e nei tula fiafi o le aso se fulu malelua se fulu malelua le masina o Februari Ia, o le aso lulu o le aso fo nei to faina mo tato po kala masani ia uto mania pita iane ia ua ia i to no a pe ngai mane o na le tua ia misi po wena tangaloa ia te o le asuanga lea o tato te mafuta i nei tu la fiafi ia fatalo fatu la Samoa i sua whamanmalo ke wiso lo tato i paola ia e amtalia i fo i le tato au nanga matautua o le nei a fiafi i le mwhaianta tō ese tatu te anga ila wale upo le tua yo e amtaliai le tatu parame a tatu te anga ila i le petawina o na fionga o te whataro whatu Samoa ia fua me lawa i mangu te tele se ia pa ia le panawiti whatena foi o na whataro whatu i le whafonga tatu watu i tupu mai tupulanga tarawou ia ene mfuitfui o na whangaroina ia le unanga le whaingaruanga tofi le tua iso se whatawhaitaulanga ia o lato whaiva o lato tiu te mawhaiva ia o le alangaina o le upo le tua ia mamana tua e tama whanau a Samoa i taro sanga i le ao po matemi uma ala lea ia e tātou te mātou te whatalo whatuai i au tau sunga i au whaingaruanga tofi le tua iso se malu malu maso se kālesia ia manatu la fa pe foi ona anga ia tatu por kalame ia tatu te fesili lava il pule ao me uma ia enate ta yala ia lo so fua maso ola au tatu anga i le tutu ora nei tu la fiafi
Ia, te pese whalenga lea, pese lotu lea, ia, ona o ia leo se tātou pai tau ana fionga, ia amtali ai fo i tātou porkalamia, ia e pei ona masaniai ai usi mai whafonga. O tatou iai pea I le whaitawina o le tusi pese Solomona. A mata mai lava I le aso sai lona mata o muamua, so mai le mata o pue lua I le aso ngafua, o na nafi le mata o pue tolu, o le sola, le o tatou mata o pue tolu e wha. I le whaitawina o le tusi pese Solomona, I le tusi o le tusi whaitawaso, a le kalesi e whakasa. Usi me yarau whafonga, na whaitawina whionga pe ia le atua, pese Solomona, lona mta o koe wha, mata le whaitau ma le fwoi muamua, whaangata mai I le se furu ma le ono. Whai mai le manatu au tū whengai ma le aso, tino o le alofa, tino o le alofa, an enemy of love, an enemy of love. Au le whea alwai aso atoa pese Solomona, Songs of Solomon. Whai muamua, o le mta po fa ngata mai su maleon la pele fauta wa ela le fauta wa la le oi wa ni mata o se lupe o mata ai totonu o lo ie u fi mata o lo laulu wa pe o fulfulu o le laf oti wa ta oto mai I le munga o kiriata o nifo wa pe o le lafu ma moe wa seleina fulfulu Wa e nai fulfulunga e tasi o I lato uma matai iu ilua e le aifo I se tasi o I lato e pā. O lau ngutu ua pei o le manoa mumu, ua matango fie lo ngutu, ua pei o se fasiri moni o ala fau I totonu o lo ieu fimata. O lo ua pei o le olo o tā vita, na whaia e tuu ai le au penga,
ua whaatautauina ai o talita e afe, o talita uma o toa. O susu e lua, ua pei o tamai sevi e lua, o le ui lua ale sevi, o lo o tataa i totonu o Susana. O te alu atu i le maunga, o iai le muro, ma le mea maupu e pue, o iai le lipano. Se ia ngā fua le ata, ma mawai le ufiata, la uoe, ua sao lula le lei, e le ai lava se pona ia te oe. Ina tātu ua ia o le panona, la ua vai, ina tātu ua le panona, se e va ai na le tumutumu o amana, ma le tumutumu o se nira, ma heremoni, ma ana o leona, ma maunga o na Mary, ua avea lo uloto ia te oe, lo utua fafine, la ua vai, ua avea lo uloto i le tasi o mata, ma le tasi asoa o ilo ua. Lo tua fafine, la ua vai, ua sili ese lo walofa mai, e sili o na lelei o lo walofa mai i le waina. O le nanamu fo i o usua au e sili i mea manongi uma. La ua vai, ua sisina ifo meli i o laungutu, o i lalo o lo lau faiva le meli ma le suasusu. O le nanamu fo i o ofu, ua pei o le nanamu o le panona. O lo tua fafine, o la ua vā. O le whaatoanga ua puipuia o ia. O le vaipuna ua puipui. O le puna vai ua wha mau whailongaina. O au la au muli o le ceremoni ia. Ma ona fua e sili ona le lei. O le kofera a toa ma le nato. O le nato ma le ke roko. O le kani ma le kina moni. A toa ma la au uma o li pano. O le muro ma le aloe. A toa ma mea uma e sili o na manongi, puna vaiola o vai tafe fo'i mai le panona. Le matue, ina ala maia, le tō ngai, ina sauia, angi maia ila ufaatoanga, ina ia pua ina lo na manongi, ia maliu mai lo umana mea i lana faatoanga. Matau mawhai i ona fua, matau mafa i ona fua, e sili o na lelei. Whamania mai le atua i le whaitauina o nā whionga pa ia. Le lava tātou te kulturi loa le whaitaunga o Pesia Solomona a fua mai ai le aso sā, o le aso ngafua, o le aso ana nafi, ia le lau tātou le mata o pue whā. A whaina muri ta i mai lau whaitau a fua mai le aso sā i le tusi le a Pesia Solomona. Pie fōringa mai le ngangana o le ngangana whaasale mausau o lo tusi ai i a tusi le nei, ma le ngangana o lo whaongaina. E a fua mai lava la i le mtau mua sau i le lua, sau le tolu, sau le wha, o ana nafi. Pei ua toe salamor ta maitai i le la vafia ngai malana wō. Pei o le tala atoa lava pei se tala noanga al whainga wō ar tamba martenge. O le lii ma le tamaitai. A sila la i mata upumomua. E tele a i na tele le tala noa le tamaitai. E sea o na tala noa le lii. Sau ai le vaenga lo na lua. Pina tau feo lolo le sau le lii. Fo le leo na ua mana o le lii. Ia le tama. E tapena se la wha mau ma patau nu urol whai poiponga. Peitai. O le mata upu e lua na li liu wale mafau o tamaitai masui ai o na langona. Na ia te ena le mana o le li i le mata upu. Ai o ma le mata upu e tolu ana na filea. Pe ua toe salamo tamaitai le na whai unga na whai. O salamo na fua ai e ta oto i foi lo na moenga. E pe e ta oto i lungo se i e tala. E sea ua sasi la na whai unga i le mata upu e lua. Na fua ai ona toe tū lunga masa vali le levo le po sa ili i le wa lofa iai. Na maua loa la le i le mta upu le ana nafi, mta upu e tolu. Ona ave lo le fale lontina ta pena mai iai le mea o le whaamau, whai le whaamau, ia matau pule lo le whai poiponga. Ua mautino, ala si o siana mea to tino.
O mai lola i mta upule o tatu whaitauina i le afiafili nei. Whatoa sila i lole fto a paule o le teimi ua mi to titi am ta upu atoa o tala noa le li ifto a tala noa tama i i le foi upu se fulu ma le ono. E mai e le foi mua tau se fulu ma le lima. O le teimi na whatoa matala mai ai le mawhauwhau o le li ia po o le tama. I le whainga uolea. Ai matala mai lava ia wha matalanga le li i le wha matala mai i lona loto, i lona mawhauwhau, i lona whaavalea, ma lona whaananau i lana uoteine. Ua ia whaamatala mai ai le tūmua i se ia pa ia le matiu vai, mawinga uma o le wā lofa ia teia, ia po wā vanga fo iai, ia le fina ngalo o le tama whea ngai ma le tamaitai. Le ala ua whaamatala le tino, a whaafonga le lei le whaamatala ina. O upu a o peia o le tau mwhai le tama e o le teine. A o le tama whea ngai ma le teine ua le o toe tau ua mauti noa e le tau lea. Ua ulu le alofa o le tamaitai a teia. Le ala ua whaamatala mai le li. Whaamata mai lava i fofonga o le teine. Whai mai le li. Ua la le lei oe la upele la umana mea. O mata ua pei o lupe i to tonu o le veli. I o e tonu o lou i e ufi mata. O lou laulu e uli pato i se e mata ngofie e pei o le tāmu mo e mai o le lafu o le tau mai o fulu o lafu oti mai le maunga. O kiliata. O uma mata whaamatala le laulu, whaamatala nifo. O nifo o pei o le lafu ma moe o sauni e sele ina o la tau fulu papa e mal matangofie. O la ngutu pei o le ma noa mumu. Le mumu o le whatu saina i se vali la ngutu au whai mai pei se ma noa lanu mumu o la ngutu. O lo ua, po lo nek pei o le olo o tā vita. E tau ai le afe o tarita, ma mea tau o le toa. O susu, vai me o iai le tala noa, aleli i. O susu e lua pei o tama i sevi, e lua. Tama i sevi ia pei o le manu fole ta ua i le ngan Britania o le kasel. Patusale. O le o taimi ia tau tala i susu. Ele o tala noa i le mea o le tuina nau. Alo tala noa i le mea e ola ai le tangata e sau ai le sua susu to ale lei mo le pepe soifua malolo ina. Pe o le tuinga susuna na o tala noa i le tuinga me fu le pe e masani ai tatu. Ba ai le tala noa mai leli. Pe o tala noa mai le alofa whaaletino. I le alofa e fua i langona ma mawhauwhaunga. Ai sau lava le talang pe atu e whaitau i le tusilea. E o i fod vaenga muli a. Whai mai le tala le i la umana mea e. Tu uia le panona si ta o i le nuu. Nei loa le na fua i lole i nai le se senga o le panona i lona tamao a inga le ele ma ele o Israelu. E tafe ai le vai e sau mai le ala ua o le temi muli le. O umar whaamatala ina o le la le lei o le tino o le mana mea. A ua o mai i le tūlanga e a fua mai le whawhine na te tausi o e lona a inga i le mea tusa ma le mo'omia. O le winga na o le whaamatala ina o le vai, mga vai e tafe mai i le panona i ele o Israelu. O le whaamatala ina le na o ele lii o le whawhine o le a whai maona to urua. E na te loa tausi lona a inga. Waina a mata mai pei o se tala e whaamatala ai langona. O le alofa e a fua mai langona mwhaalongona o tino. Ai uma ane le tala. Ua i loa le lei i le afuanga o le alofa.
e fua i lunga i le sao le taimi ma le fuanga wha le tangata matua. Wha le tangata e tonu ana whai unga e whai. O lana whai unga e alofa i le whawhine au asia leanga uana i loa o le whawhine e loa tausi lona ainga. O le winga le nao le pala au e si op mia e le pā ma vai e tafe mai le panona. O le alo na mafuanga. O le ata le nā o le whawhine e na te e afu e upo le tatu o le whawhine toanga e na te loa tausia lona ainga. Le winga tonu na lai o na ftoa tautala li i o le li i le vaenga atua lea o le pese Solomona i lona vaenga lea i lona mta upu e wha. E whapena fo i a tātou Samoa. I le vaai, tātou te le vaai i le tino, tātou te le vaai i le la le lei, tātou te le vaai. Tātou te vaai i le tangata e moni le alofa. O le alofa na te vaaia lona ainga. Na te loa tausi le lau te lenga o le ainga. Tātou te le vaai i le la le lei, tātou te le sa ilia i le la le lei o fōlinga, ma tātou te vaai le tangata e moni le alofa. E iai mea alofa le tua e mawhai o na tausia le lau te lenga o ainga. O a mea ta o ainga. O le ainga sa moa lavaia. E le na o e malu to lua malau whanau. O le whawhine e au lana vaai i le lau te lenga o le ainga. Uncles, aunties, ma le ainga poto poto. E le mata u, e le lima mamau i le tamau ainga ua fōa i ai. A o le whawhine na te loa whaasoa soa le lei. Whaasoa soa tau e iai le alofa. Ana leo tau tala i whapea i a le tama i lana wō. Tutuli matai pea le tusi lea Pese Solomona. Leo tatu le whamana tua e na o le fitu lava i a ona mta upu. I rona winga. E leo tue mamao tau teo atua i la soto nai. Au whetau i fui male uma o le tusi Solomona. Ni tele le tua i le whaitawina o nā whionga. Ia, whaftai le tua lo mātou tamā i le neia fiafi. Mātou o lia manuia. Ua umātu. Ua ngoto atu le la. Te atu le malamalama sa whia ngai li to tele o mātou whia au mga aluenga. O leo atu mai fo i mai o whanau ia o onga. O mātou iai le nei teimi o le pō. Ia. Ini mwhea no mātou eseleli i malo mātou a matatu i ate oe whesili atu i ate oe manu iai mea mātou te whainga. Wala au i lau fio. Uina meia le mana whaola o lau fio e tautu urua se tautua a sa unanga o le whainga. Whamangalo le tautua, whamangalo mātou tangata. I suafa, malo ke viso le i man whaola o le malau. Amen.
Ia, malo, Samoa le whalau manuia, e tonu le fu ua te mai sui fua maleola, ia, ua tatu tau whai whaafitea le alofa maleanga leo le tua, ua ana le sainoa lona au malo si te iai le utu sui fua malo tatu ola. Ia, po o penei o fea o iai tatu te milei. Mele, tatu te a matalava, ia ona ave ma tatu fesili ia te ia, e a fuai o na manuia ia mea tātou te whaia. O lea ua asolo i na ngai atu le vai luanga o le po ana nei, o le po i tutonu le nei, vai ai o lo matu o nofo mau mawai, tāro sifuma le lua, ia o na mai a fui leo le tātou nganga le nei a fiafi, e tonu o lea ufato a fiafi o toi New Zealand, Australia, te nani Samoa, ia ua whaisi pisi o le nei aso, i tutono e au mga luanga masani, ia ai lem whai au na vesea le tam whai e whaau au pea, io e ma whaau au pea e tautua a wā lau tau tāpua i ngā Samoa. Ia te tunu fwoi lau le ua mataina le tātou porkalame, whai au masuyo i tātou uma, ia e le ngata o le whaitawina o na whionga pa ia au le talo fo i mori mori ai, le li le nganga whaaftai, o tātou mana onga, ia au se nisi fo i o whātou senga, ia ua e le asalava, ia e po ifo, e po ane le aso, ia o tātou pālalasi whaafia, ia le ngata o le whātaunu uina, o le sasima le whaale tonu, ia o mawhauwhaunga, i le loto, ma le mawhauwhau, ma le anganga, ia pio le mea nai tātou te ola ma le mautinoa, ia o tātou fo ia i le ave iai, ona e le se teimi e sa o noa ai tātou, la tātou sa valinga, e iai ar teimi e sasi ai, a o loo whaatonu fo lau, e le tua i lo sifua, ma o fasu ma tonu minute, e te ai le tu la se fulu, e faisi tele o porkalame o le nei afiafi, ai ali uma fo i le nei afiafi, e iai ar tal tonunga, fai aso le li, tātou tue feiro i le aso, tai au ma mai ai nisi, ia e mor teimi nei, ia na ua mai an whatalo whatu Samoa i loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia, ai alo mai al pese lea, ia ona o whatalo whatu le nisi ua mawhai o na mafuta mai le tātou pengata whailangi i le nei. Teimi whasu ma whaminu te te ele tula se furu whatalo whatu i se pese i le nei tula fiafi.
le talamoni lena ia Samoa ole one ole tina ole alofa ola ulupe lena lena salele ua mautulanga inu ua tele ua salalau solo le tala Samoa male atu basa ola utama oe na fafanga hey, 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 yeah. Hawhai ole a tatou tape ape ia matafi ngase ngase ia mamao ni mala fatafea awane ia fe langi mai na fatui ole matu male malu ole fale o sini tra la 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 oi Samoa fia fia mausana ole talamoni lena ia Samoa ole one ole tina ole alofa o sini tra la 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 oi Samoa fia fia mausana ole talamoni lena ia Samoa ole one ole tina ole alofa ole talamoni lena ia Samoa ole one ole tina ole alofa. Si ufonga matango fie ia o le petalainga ia whale o mawainga eni ia o le fu isa nofo mai le nofoa ia o le nei atunuu painga malo tutuila manua i tutonu o whaalanga maia ia ale nei atunuu i lona whale pae i tausanga tele ia o le la ua anga iai le wala au o le tua ia au tonu wa upo le atunuu o u se toa e tula i mese toa ia pe ona iai le tamaita i su tūlanga ia au mua amata ia au le fu ila u tu whaafonga i le ngata o upu whaia malo ia ai e fu i tali ni pese i le whetalainga ia whale o mawainga eni hanken ia pe ono tu whaafonga mai lona si ufonga matango pie ua le masino le vevesi o le lalolangi i nei ona po ia e le ngata i totonu o le nei malo tele o atunu o nai o tatu motu la iti o Pasifika o Samoa mo na motu tutua oi o tonga o fiti to e lau ni we ma le mauano ano nei motu la iti pe awhia ngai matunu te tele i silo au se talia ia ma le ianga i mai o wha mai ese ua wha solo i na whaatama i ai wa le whaitawina pe te le, pe la titi, pe whiololo le atunuu, au le lava ua launga tasia, vaenga uma o le lalolangi, ma whaatupula ia pea le totele o i latou, ua lea ua utou whaafongfonga iai, ma u whaalongolongo atu, ua whaasoloa ina whaatuputupula ia le numera, le ngata o le numera o i latou, ua a fia i le whaamai, ia a ua avesea fo i le soifua ma le ola. Ia aua le tei, e leo se mea tatu te tei iai, ohe, o le tangata lava ia ua tā pena, ia e le soifua ma le ola, ia oa mea e o mai, ua tātou te tei, pau a le mea tā ua, ta pena, tā ui o se nā upu, ta pena, ta pena, ta pena. Ohe, o le ale taimi, e o mai ve singa o le soifua ma le ola, ia pe, ohe, ai o mai lava o tātou tā pena, pena lelei, yo le ala me pole pe fo pena winga
ua le o lo tau so tu lea I le vaenga coronavirus o so tu le mea coronavirus whaalongo tu le news coronavirus se I o ina o maitala o lea ua tua oi oi ia ona tupu ai lea o le pei e ngai mai le winga popole a o le whaamanatu ai a fionga a le tupe a whape tatu te fia whaitau ana fionga ia o mela na I le popole e tātou pole a le tuleni mai ma le lata mai o mala mawhingata ai a ua mai a le lei io o na tā pena pola o le fale io ia I a waso matangi I le se mea tātou te atu vale ai 5 minute e te ai le tū la se fulu o le tae o le aso na le la pita sina me u faisitu ai o tātou por kalame na fai ai le fono tanga io e sa mātou a wai atu iai o wau ia masui o le Samoa utasi le fionga ia Samoa ia masui a Maryland ia masui le director o le lakapi le sevens LA sevens ia po le USA rugby I tu tonu o le aio kasen sa fai ele mātou fono tanga ne la fatasi ai ma le mea io e po le pule nuu o le nuu o kasen ia ma se tasi o li I ngalua I tu tonu o le uni lakapi atoa Amerika sa mātou ai ai fono tanga wha mautu wai nisi mea io e manatua e iai fo I sui o isi atu nuu e pei o na leila lava ia o le fono tanga a sui lava atu Samoa ia ma le uni lakapia Amerika ia ma le pule nuu o le aio kasen le mea ia o kasen sa mātou ia ila na le lai le whai le afiafi ia ma mātou sa valia ai tonu ia e mata I mātou I le swinga o le malailea na whai ai le ia ma mea o le a tino inai le por kalame iaso ia e lua ia ma wha mautu ai nisi o vaenga ia e pe ona iai le anga ia tu ora tatu le tio I tu tonu o le o lea fui wha moe moe ia I mo meo tickets mo le au whainga luenga I o nisi me male tele a mesa anga iai le matu tanoanga na lila ia male va ai mamao I le isi fa tu sanga fa mo ma o lunga o le director le uingo Sofia Dan Lyle ia o tu I le lua fe ma le valu lua o temine ia o tu le lua valu o le taimi tonu le na o le Olympics I nei I Los Angeles ia I America le ala o le malaila le mato ia na lela o ina tonu o le afa tonu inai le World Cup I le vaitemi le na I le 7s ia ma le 15 le malai tonu ala lea na mafuai o na o mātou whaile whono tanga na le la ia ma wha matala ai ia I mātou pi o le nau ta inga le na o le inu laka pi ia le ngata ia uma le whātau sanga nei to so atu I malesi whātau sanga ia o atu le temi le Olympics ia au lo whapea lava o na tū mau ia laka pi to tonu ai o le aile nei o Los Angeles e whaila si tā ua ia o le mātou whanotanga na pō ia take alua malota loto whaatau waa ia o ai nei tangata o ai mātou ua lautongi ai I lea vaenga ia male whiangai ai male li pule nuu ia o lea fo ai tangata le lei e masau atua le li I malona ofutino malona Levi e pe ia le o se tangata fo le alo ia e pe whapena winga o tangata na mātou wheiloa ia na leila ia e le o ni tangata matua pena tu ia e tala noa mai foi really down the earth ia le tala noa ia le tangata ia pe o hava noa le le ia ua maua ma nei tangata ia mas nai o mātou whatau waa mātou e toru sui o tātou atu nuu ia sui o le Samoa utasi ia ma nei mai sui o tātou le tio ia pe o hava noa sa mātou ma futai ma I latou o leala o lea mai le lui ia e fia ni tangata sa moe mwhento o mai ia so na lafo tua I le tala e tali tonu a silia ma le toru afe ia I latou sa moa a o le mea talo sia ia e tilo le parangia ata whapisole
Fea o male tonu wa fe so le fa le tonu le au Samoa. Ia pe o winga na le tala Samoa le atunu. Ia au tatu te vai le fa le tonu o le tatu au le teminei o mai e o pongi. Ia o ilo fu i o le taalonga o le taamilusanga e fai le afa o le tausanga. E umane po se vai temtutia o le fa ingo le tausanga o le aru lava taamilusanga ni a matamai tupai o ane i Afrika o mai i Hamilton, New Zealand, fefo i o Gold Coast na Australia le fta mo nei le la mani America. Do fo i atu feo i isi atnu ma le tala lana le na o mai. E le li le director. Po o matou loa le o cancel le a foi. O cancel le sevens fo le pay o le lek o le vai na amata le talonga le seven aside i Hong Kong. Ai a fua la le cancellation lea. Ona o le virus lea ua pe ua whaafefe mai i le lalolangi. Mai le matau tia lea whato a talu mai na whaavai sa valia le tolu la whaasfu tausanga talu na whaatu le sevens le i Hong Kong. Ai whato a suia lava lea. Whato a mawhai lava lea ona cancel le teni masani ai. Ona whaamatala lai mātou e le sunga i le i director o le lakapia Amerika. O te it's a threaten le mea o tula mai ona o le virus lea. O le nofo le ai le lalolangi ia ona o le coronavirus. Ia pei e tala noa mai fōula pi fōlinga mai o se man-made virus. Ia pe o sau ai mato inga wa ngai mai mato inga whamtalanga na ia o nofo mo ta tiro i sa tiro i sifo mfaalatanga i lunga po le mea e ari i pe fai te ua e fasa le vale nei mea pe te ua sao ia ona o mai le temi nei ia na tau te sila fia te temi fo i o tātou whaalongolongo i talafou o le au mai tala i tono vai whanua o Amerika ia matala mai Samoa ia po le se latest news o sawai ia tātou le whamai lea o loo ele o mai le temi nei e matua mulinga ia whamai fo i e masani le pi o le pela e po lea mulinga ile 8 ile sau tama le sawai ele umi lava ona maua le tangata e pi fa pena winga o fa mai o le mfai en fa tonu wina ia le Hong Kong Sevens pe ona masani ai ile terminei 5 minute te ai le tu la se fulu ia se va vai fo ia tatu foi i se pese fa no fongo fie le fiafi ia se io se bo le mafuta mai sa vea le vale lio ta lofa i lau fionga le fa tonu lau sunga Tuilaepa ia ma le mamalu o to ofisa fa malo i la utu totua mo le mamalu o tatu atunu o lo fa fongatu i so i tu e fia o le nei kelope fa tai malo le ngā lue fa mania le tua i la utu totua alo faanga mo uto mai Brisbane Australia ia o le fionga ia savea ia o ia fo i o se tasi o auna o lo tautuaina ia le atunu i le vaenga fo i fa alitio i totonu o Brisbane i au se talia whafte tele i te ore uso katu whiroa i se Paula Stoff Tusi Brown tiuli leifi whatai malo le soifua ua manuia vi i alava le atua e ala i le nei Port Kalame whafte tele tiuli ia po tea langi o malo Felepele Masoe talo fase iuli malo le ngā lue ia ma le tautua atunu ui lau fionga alo fatu mo o lua ma le ainga mai au kilani New Zealand fatu se iuli ia te oe marfatua ia te nane le ainga ia mana i tatu ainga uma i New Zealand talo fatu fo i sunga i le pali i tanuasa Charlie ia malo fafta iso le mafuta mai talo sang savusa we pati fatilua tavita Jacopo fo le si wau fafta i fo ia malo le feilo mai tapunu u tasianga vale malo le foi i le tautuaina o sio tātou atunu pele o Samoa lau fionga whatonu ia ai maise le wharetua la le lei bira suana ulu whaftai tele Kewen le malu lina Slade palamo talofa le malu lau fionga le malu ia alofa atu i le wha masino whaftai tele le mafta mai Kewen Cronfield
ia malo so le ia se teimi ia o nanga fale tio fo tonu au se talia ia malo le feilo mai te sang savusa ia malo le fa malo si I lau sunga le o ia po le fa tonu le por kalame ia fa mania le tua I lau sunga mani ainga ai mai se le tamaita I la le lei o ia la ulu o te fa mitar tatu ai ti te sanga sa ia malo fa taiso ia alo fat fo I le fatua ia male no falo fa tai le mafta mai le nei tula fiafi I stolo lui tapunu nga vale ia lo fata lo fatu le tau sala fia klopo ia malo fa tai tali siaki po uli po pe se fea manaia malo fata lo fat fo le sunga le lito ina ia fatonu malo lo ia io sia e vile ia famania le tua I lo so fua tai tele le mafta mai malai fono tamo ainga si temu po si temu tu moe lalo manu malo faftai salu papali malo faftai le felo mai salu keli sui tupe fale tau sanga brown ia salu pali malo le ngā lue I lau sunga lo fatu from USA California malo salu ia faftai foi ia le felo mai ia o lea ua tasi minuti te ai le tu la se fulu ma le tasi mafutu me fo me tai se foleni ia fatalo fatu le tatu ala leo ile nei tu la fiafi ua lea ua 2 minuti te suma tasi mai al peselea ia anga ia tu tatu fa salonga pesinisi fa pesinisi ia ona fa solo tu tatu por kala mi ona ele umi se tatu temi ile nei fiafi usi me la fa I wanna
Io e si ufonga mātango fie o le li o DJ King, ia DJ, ia male automaita e na o Tisil, ma Maria, ia male ai mātango fie na o le akalisia le mamona, i to tono le ai Salt Lake i Utah, io no tō sila mo tō whawhonga iai, nenga te mātango fie o si ufonga, mātango fie le ai, ia o mea lava whamaniai, i tātou le soifuanga ma le ola nei, ia o tātou iai le ola nei. A whai na iai se isi na whati ngā ia te oe le nei aso. Ia, au a lea o le vaifofo, whaalu, whaatea, whaasola. Au a te manatu iai, whai ma venga ma mawha, o ai lava whati ngā mai, tātou savali ese, tātou wanga i pēa, tātou luma, e le mafo e ai o ai lava ia tasi o le mea e le ngalo ia te au le tala le tuina e sili atu pe asasata i te le mautofu ai umane ia e le maini na nai pata o le tino ia e pe lua asum ai asasa la ta i te le tangata loto malota mafau ni tala tangata ia e saulitio a whai meritala so le ese male fasio tangata le tangata na te fasio tia le nganga o le tangata i mea tala. Au i o lea, e manu mā lo lava lo tātou whaangalo, e tātou walu ese, tātou sāwa wali luma, tūri matai, ia le mea ona nafi. E pēi whapena, ia le tangata, ia le te mea sau le whamatalanga, e le tau le lei, e le pe ata no te tau mwhewhule te ata tu e talia i le tala. Ia e tate o ali whale te whalongo tuai e tau le lei ia tau i tū ngā lawa le tala. Ia e pei e whape nāwinga. Ona nafi, na tupu ona nafi. Ia watu fo. E tātou tēnō nofo i loe lana nafi. Tinga ina i tātou. Lua ua 1 minute te e sumatasi usi mai arau whafonga. Ia tātou whasalong wha business. Le tautua whaiwhaipea le Al Rubius Junior Canceria Market i le a o Long Beach o lo o tautua ina o e Samoa i le fitu aso o le vai aso. Te tala i le valu le tai au se ia pa ia le iwa i le afiafi. Whaatumulia le a maketi i so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tanga talo Samoa, talo fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai New Zealand, tanga lauru au, pusa turkey tail, po le muripipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso wharaile se i pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai e te tala i le fitu aso le vai aso. Ma neia fo i ai whai te swinga o le tau sami. Ioe, ko ma te isi le talo ma le fasipoi masima, ai alo ane i se tau sami Mexico e wha masani ai. Fa tonu se po avela, ia po le size 2 mo aso whanau ma so se aso wha ilungaina. A fia lafo fo i se tupe wha momoli i Samoa ma so se atunu o le lanolangi. A wani ngalo, o lo iai fo i tutonu o le Al Rubius Junior Market, ia le au unanga le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union malana au unanga, malana tautua, ua loa tausanga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei fo i lona wha o ngaina. Manatua, e afe ane i le Al Rubius Market malana au unanga le malolo i le fitu aso o le vai aso. O le tuatusi 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoniane i le telefoni 512 whafitu tasi iwa valu. Fesili mo le ripule o Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fau le leisi uawi maies. Manatua le au nanga i le Al Rubius Junior Market i le fitu aso o le vai aso. Whapea fo ile au nanga le Sir Winston Funeral Services ia o le whare maliu
Ia mo le tautuaina o le tātou atu nuu Samoa, i lea fo i vaenga sili o na whita mawhaingata, e maise le vaitimine ia i tātou o nofo i atu nuu i fafo. Ua iai whare whape i New Zealand ma Australia, lea fo i la ua iai mo le ua taimi le tautua a le Sir Winston Funeral Services ia malana tautua i lona whale maliu lea pe o no tau silasila ma iai. A whai o e ta pena i le teminei, e le leilalo wala au i le ofisa lea fitu o fitu ono lima lua tolu lima iwa, ia po le cell phone, po le telefoni whiawea i tolu lua tolu tasi fitu, walu tasi o walu, sili mo le tamaitai Marietta Luana naua Winston. O le unanga e fua i le malosi, o le vaenga tau seleni, ia pe o ina tonu o lo feto i ai o tātou tangata i fafo nei, ia ai maise lava, e umatu le au matutua, tele me whapena o tupu, ai whea ngai ma whanau, whea ngai ma ainga poto, yo ele umatu se maliu, ia e tau tongi ai tā lafu, yo ai maise lava, i le vaenga o le lau awa, pei tai ane, o le tula i mai o se Winston Funeral Services, o se whaamama a venga, yo e ua mawhai ona e tapena i le totongi ina o se pei meni whaavaitaimi, yo e mai le 2 tausanga, 5 tausanga, e te o atu le se 10 tausanga, a whai a ua e tapena po le 5 se lau i le teminei, yo e o atu a i le se 10 tausanga, ia o le tupe lava le na o lo mawhai, o se numero whaataitai pe ona utala no atuai, ai le lava lo wala au iai, ia e whaamauti no ai. E iei packages na e mawhai ona e anga iai pe o tausanga pe ona uwha ilo atu, ia a po le ale taimi, a e tupu ale whaalawe i le lua le tolu tausanga, a o le leipea ona e whaatino ina pe meni e tusa o le whea ngainga nausia e whapea nā lava ona full cover ia oe i le tūtau se leni. E whapena fo'i ona transfer le tupe, le lava le tupe ua e totongia i le atunu nei, ai tupu mai so se meo le lalolangi se whaalawe o le tupe lava na e mawhai ona ave i le atunu ma whaatau nu inai whaamoe moenga. Ia e whapena fo'i la i le ngata i le tino e tuifo i le palapala ma le ele, ia o whapena fo'i i le tino ua manatu le ainga, o le a whaali wefuefu, ia po le vangfulu o tau whaperetani o le cremate. E o fo ila iai le tautua a le Sir Winston Funeral Services i le vaenga le e o fo ile aveina o le tino maliu pe a finangalo e momoli i Samoa, pe momoli i ai Kupito, pe momoli i New Zealand, po whela vo le lalangi nei o lo o iai umai tutonu o le vaenga le pei o na taua le tupe ua uma o na e wha maoni iai e tutongia wha pe meni i o i wha avaitemi ia e tusa o ni maali lianga o le a pe a whai e te telefoni iai i telefoni ua wha alau ilo atu. Ia ele ngata fo ila ina, ai ma whai fo i ono lato mori molia le tino maliu. A wha pe maliu nei, ai na ave i Samoa, io e ave i New Zealand, e au fo iai le tautua a le Sir Winston Funeral Services. Ia wha pe na fo i se langona Samoa a whai o e whaafonga mai ma e langona mai le tautua le fo i vanga wala awane i le fitu o fitu ono lima lua tolu lima iwa i le numero ofisa ia por telefoni whi ave ai tolu lua tolu tasi fitu, walu tasi o walu sili mor tamaitai Marietta Luana naua Winston. Ia, ua le ngata fo i lai le unanga i le whale maliu, ia au whapea fo i o na au le tautua i le vaenga tau finance, ia po le la leo o le unanga Sir Winston Financial Center. They offers home loans, which includes FHA loans, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, and VA loans. They offers commercial loans as well. They also do real estate. They does real estate investment. They offers any kind of life insurance, which includes guaranteed insurance for any health issues, no matter the pre-existing condition of health issues with no medical examination. We can insure anyone or someone with no social security number with this policy, universal life, term life, etc., etc. Should you have any question, which I know you are going to have a lot,
feel free to contact me. Please know that we are always available for any individual or group presentation. Le unanga alis Sir Winston Financial Service o la matu unanga matu te o faina ia home loans. So se loans lava me tau fale. Ia fiaile FHA, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, and VA loans. Tātou fo ia saile malo, saile militeli, ia ua iai o latu wha manuianga ia e peila o le vanga tununa e whasino iai ia le nunga tupelea o le pole vanga uta o le VA loans. Mātou te auna fo i commercial loans i mea tau pisinisi. Mātou te tautua fo i mea tau whale whaatau mai ma whaatau atu. Whapea fo i mea tau real estate investment. Mātou te auna fo i mea tau life insurance. So se tu ai ngā life insurance lava. E o atu ai la mātou tautua. Mai se fo i lato e le mawhai ona insure on o mea tau health issues. E iai la mātou onanga e insure ai oe. A whai ele ai sau numera po sau social security number. E mawhai lava ona mātou insure ina oe. A iai ni fesili whafsota mai au i le tolu tasi fitu, valu tasi o valu. Telefoni tolu tasi fitu, valu tasi o valu. Fesili mo re tamaitai o luana nawa. O ia tonu lea malonali i ia o loo whaatautaia lea fo i pisinisi. Ia, wala aune iai, ia e tala noa iai, ia e ngata o le whale maliu, ia a o le mea tau finance. E le ngata fo i lea o le tautua mana unanga ESANS Protection Specializing in Sound System, ia TJ System, me uma whapena, ia wala awane i le li o e 20 nuu, 5 tolu walu tasi o lua malwhalatua ia Ausa Jennings nuu. O le vanga o le whapitoa lava i mea tau TJ, a whapeo e tapena i se aso whanau, o ni aso o ni anniversary, o ni aso whaipoiponga, ia o su ngā tupea a meneo au lotu, family nights, ia po lea lava reto e ngā mea o tapena iai, wala awane i le ESANS Protection Facilimo e 20 nuu, ia po le whatua ia ausa i le telefoni 5 walu tasi o lua. Whapitoa lava i mea tau sound reinforcement, sound system rental, backline rental, ia mati taunga tāwhaili, ai le lei lava le wala awane iai, o loo lala i to tono le ai o Washingtone, i Seattle, Washingtone, ia po ta kauma ta tele le Samoa, tele me fai, ele ngato indoors, both indoors and outdoor event, e mawhai o nang o iai le o nanga ale ESANS Protection, ia fesili mo le li e tueni nuu, ia malwhatua ia ausa telefoni pe o na whaalau lo atu. Ia, nisi nā vaenga, wan ingalo Samoa, le uto e lua vai aso, le lakapi, le nā, ia po le vaere nā o le IRB, le 7 LA7's rugby, ia le nā o ua lunga ni o le lato website le nā e te wala au iai, e te email iai la7srugby.com, ia pe te wala au wane i le tasi valu, iwa AXS, TIX, o taitusi nā e te titire lau telefoni, e mawhai ona e whesota e whatau i sau ticket, whatau i se ticket o e malu ainga e tau ngofie, wa te iua matu whono tanga na lila o tele ticket ualu, tele fo i vaenga o meo whale ainga, o mo whale ofu, o whale o me tau lima, i atu nuu ese. A whapea o iai se mala awane pe te emaili i le la7s rugby.com, pe te mala awane i le numera pe ona e silsila ma iai a o maua le taimi toe lua, toe lua vai aso, o na whaatino ina lolea o le aso iwa, o le aso lusu ma le iwa, o le aso muli po le aso na muli o le masina le nei o February,
ia ma le aso sa le urua i aso ia o le aso sa fa mantunga a le ufa ia tatu na kapi nei ia le faina ia mal fa mantunga e lo la kapi ia le aso sa le urua i aso le masina o mati no winga o le sto nai muli o le masina o February ma le aso sa mua o le masina o mati aso na lua fa tonu inai ia le vaenga lea o le Seven Side i nei i Los Angeles o ne ngalo lea o mai o le te fai i Las Vegas lea wai yo ele mo tatu umai nei California o lea o mai le Sevens lea le IRP ia tatu talusia e no fo i mo isi valu tausanga vala au nei i meli nei ia fa tausau tickets manu o maua tatu tickets i le taimi nei ia nisi na whaalinga Samoa mo taimi nei ia mo roto no fosila fia i mea o lo tupu tala fatai ia ma i la tofo i o lo tautua ma au auna i le community Samoa ia o tonga o fiti o whale o loa le ia o lo tautua ina e le ngata o Samoa a o tonga wa ngai fo i mawhiti i le El Rupios Tuna Market pe o le ua tu i tele mai e atu nuu o atu Pasifika ia o le taua lea o nai o tatu tangata a la tu tau mo whainga i le ngata fo i le vanga lea ia pe i o whapena fo i le pale maliu ia ma le finance a le vanga lea lea fo i mitai o luana nawa ia ngatu le ava vai fo i foe i se tatu pese o e no fongo fie nei vanga le fiafi o le ua lusu maton minute te elitu la sumatasi pe no faiatu tar sumalua ia ua mai a fo i la tatou tautua ma le unanga ia o le nei a fiafi usimela fa fo. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts so pure as gold. Touch someone with tears of joy, touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust is Samoa, e pele oe isi o ufatu. Ole a e se mea e ao ona whai e tau tuai mo oe. O sa sae masisifo e tasi, o le vinga lea i le langi. Ai ngā manu tai tasi, tu mai lo a ao, ta pepe se fatasi. Samoa,
lua sumaleva minute te le tu la sumatasi pe no fai atu fai si tele o tatu taupu fia tanoia le afiafi i le nei pitai o tatu teimi o le pore tau se furu na le la tae au o e na feso tai mai ai te au i tatu wala leo ia se tasi o sui mai le vanga fo le o le National Broadcasting Company ia po le NBC News ia sa pala mai te mai tai e suafa ia Skyla ia mafeso tai mai ai i se mea o lo e mo mi ai so soani na ia tato ia o le vinga i le tua faftai i o le aia mana ia mai ia si tato tamai pu mo ia o le NBC News ia o tasio company te le tonu le ngata o le atu nei ia o lalangi ia pi o le alana so tai mai ona o ni mta upu fea ngai ma tangata o le Pasifika le alana tala noa mai na lila a whaftai lo o mai ni tatu studio ia le o taunu mai lana emaili ia ma mai le flyers le se o tango tu inatu lunga o le flyers le na mai na matalo ni la e mo o mia i tu ai ngā tangata i oe mo meo actors ia po o non-actors tanta fu ia they trying to be an actor or an actress o tangata whaia tati whanga le ala i le flyer le la tam whai watu lunga e mo o mia a tonu whapea a i se teimi le vai aso e o mai te mai ta i skaila ia e whaalau lo atu le tato atu nuu ia le vaenga le titilo atu pei o tangata i o lo mo o mia io e o le tangata it's a male from 9 to 12 years old ia tau le lo atu e te ule ia nau e silo mai le flyer le na ia o le na ia multiracial talent of Polynesian and African American heritage highly encouraged to submit. Ia pi o to inga tamiti i tamiti Samoa afa meuli i mai le iwa i le se fulu ma le lua tausanga ia o lesi o le male tama i le lua 200 pounds 15 to 20 years old multiracial talent of Polynesian and African American heritage highly encouraged to submit io muscular pure ia vai if ia fia tele tatu tamiti maso masoa na ia io ele leila vale o mai o I mea ia o hava noa mea ia o le afe mai they need actors actress or non-actors io rono winga e fai ia o decent e fai training ma mea fa pena o le mai ilesi o le male 6'2" they're talking about height and 290 to 350 pounds ia o pauna lava o tatu tangata ia sa ili mai 30 to 40 years old Samoan mai le mai tonu lava o le Samoa e mana mia le tangata Samoa i le maualunga lea ono futu lua inisi i le lua se lau iwa se furu le toru se lau lima se furu pauna io le mamafa o le tangata le olo mo mia toru se furu le fast furu tau sanga le matua io le ngā olo o mana mia le wa mai tonu e mana mia se tangata Samoa io tui ngā tatu i e pi se wrestler i au ngā muscular tata maso masoa ia iai maratu ia to tele tatu tangata i fia fa umila ulu ia vai le mo umala vai ia o lisi vaenga le o le ali tama 6 feet 5 inches 250 pounds 19 to 25 years old you're a multiracial talent of Polynesian and African American heritage ia vai pe a mata mai le iwa sulu tausanga so mai sulu lima lua se fulu tausanga ese o le si vahanga le fai mai o le tamaitai ma le tolu se fulu le fast food tausanga le matua o se tamaitai polensia o se tinae e loto alofa strong positive force talent of Samoan heritage highly encouraged to submit ia vai o hava noa ia o mai lima se fulu leono se fulu le matua Samoan cracker and a true boss
Ia lena, wai le wa si mai fly o le lau tonu mai ni ofisa na feso tai mai ia te u tai au ia a le tonu mai le o ele I meli te le la valena o mai ia ma le tatu flyers la le e mo o mia le fai loa atu le tatu atu nuu e a o iai ni tangata e tala fea ngai tonu ma le flyer le wa sila mai iai e te le loa lava ala vai never know le lopete a latu I pe tau I le iai ia oe mato I ngā tangata ia o lo o mo o mia. O iai so walo a wha meuli, a wha Samoa, e iai na o grandchildren ia se I o walo iai e ave iai ia applications ala wari ia o aina te loa. Le rope te o iai ni o walo pi wha pena ia e a wha meuli ia e a wha tamauli a wha Samoa. Ia pole tangata Samoa I le sfulu lima lua sfulu ia lua se lau pauna le mamafa ia ma le ono lua le maualunga lua se lau iwa se fulu tolu se lau masu sila ma le flyers lea na le te tau mwhai wha alau atu a whai na tango na tango la ia kopia le flyer lea iai ni o walo wha pena a whaifu oe te mai mo mai e tala whea ngai le lei oe ma awa noa ia fiso ta I mai le tatu ofisa masalo o mai se tangata o le NPC News ia vai le lava ua mana ia mai sia tatu fo I unanga Samoa ia masalo po le aso lulu le vai aso fou ia o le a mawhai o no o mai sesi ia po ta mai tai na so te mai matala noa o Skyla I le vai aso fou ia e whaalau loa atili le vaenga lea o lo o whia ngai ma I la tau ia o se awa no le nei Samoa a ua tatu te no whai, maua loa awa noa, ia, we're trying to take advantage o awa noa ua mai mo tātou, ua tōru sumaleo na minute, e te aile tū la sfumartasi, ia, o lea ua leo toe mamau, a mai alpeselea, ia, ona, tatu anga I tulole, ia tatu talafou, I tonu Amerika nei, ia, te nane fo ia Samoa, ma le nofo mai o si o tofi, ia, I le malo tutu atasi, tai nane fo I whainga malo tutu I la mamanua, tōru sumaleono, te aile sumatasi, usi me lau fafo.
Ia, mātango fia si ufonga o le ori. Ia e mātutu alava, ia e māna ia le whārongo longo. Iu si mei ana whaafonga, ia o nisi nei o tatu telefou i le lau whanua o California nei. Lava, tala mai I lau whanua o tala tamua o le vevesi I le matanga luenga o whaamasinonga o le coronavirus malona tupu ae o le mafo I e tolu tesi ma le fitu rona malosi ua filifili le Dodgers wha e tete ilunga o ala o le soifua malolo ina. Ua vevesi le matanga luenga o whaamasinonga o le whaasalanga I whatatau I a Stone lea na lau wina I ana nei I le tula e valu I le taiao e iwa tausanga I tu inatua I le whale pui. O la le whasalanga sa whipena o na te ina atua le Presidente Amerika atua e fo I malevaenga o te tonu o le mota ngasi. Sa whapela te tonu le malaito umalawa le mota lasi atoa e le te tau o na o ngā le tele o iwa tausanga I tuli ai o le whasalanga I te tonu o le whale pui. Ia mataulia fo I e tātou o le tasi leo tangata sa whasosoani I a Donald Trump I le tau whaina o lana palota le sa te atu nei I le lua hafe ma le sefuru ma le ono. Sa whapena o na iei umalawa I te tonu mtanga ruenga taito tasi whapena fo I le tua le malo ma le tu te I le awina mai ole nei whaasalanga. Ai peta iane ua whatu ese le Presidente ma le malie atoa ono le whasalanga e mawhatele. O le tami mua lea whatu a tupu ai o se mea whape te tonu o le tala whatai o Amerika. A mata mai lava o na whai o le tula whono I te tonu ia ave ese mai ia I te tonu o le whare pai e ma le malo mana tula whono ua iai o le aia a le Presidente. Sa whapeo ni mau mai le reporti sa to se sueina a to uma wa whaatang sia foi ele Presidente o Amerika le lo yasili ina ia tama whai e to te tala ese le vaenga le tonu le tula whono le whasalanga a ia whae tia po o le solo fua. O le aso lao Februari da se lua se fulu o whapea o le ala winai o lona I unga matu ina atuai o ia ili whasalanga tu sai mo na moli mawinga eto fitu. O la lea la mata upo I whapea o la o turi mata I pe lava e tonu le mota la salasi atua e fo ili puipuinga malo tonu ina ia whae tia o le whasalanga. O le coronavirus wa whape na le alu I luma matoi sausa ulalo o ana whaino mera. O le ripote whapea mai was a folu ma le whaafe o tangata ua afia ma pisia I le coronavirus. O rani rapin na sa whapea mai wa whaitia I la tau I le whaitawina e haru I lalo o le whamai. Sa toi su tupe lava I te tonu ono o le vaenga tonu lava leo la tau tala whaatai o lo o ngā lulu hei. Pe taila I le aso nei. Ua toi whapea nao na toi asi atua I te tonu o le tasi atu o hau pei o lo whapea ai wa ngai foila I luma le toi tupu wae o tangata wa afia I te tonu o le a whamai. Sa whapea ni maua mai le reporti wa atoa I nei la se furu ma le wha afe valu se lau fast fulu o mai fo wa atoa en whaopopo I te tonu o le whaino mera. O le numera ese mai la le matautia le al whamai ua sili atu ma le wha se fulu ma le valu afe lua se lau ma le ona ua afia. Ai tasi le afe tolu se lau se fulu o e ua mali liu ma le lua se lau fast fulu ma le liu o ma liu fau whatu a mau mai I le reporti nei. E to telo tangata I te tonu o hupei o whapena o na maua o tala o lo mamai ai ua le mawhai o na whatuina I te tonu o se tasi o mota e whaiei o ngasi nei o no lo pisia ma maua tutua e tu sai ma fuafuanga ma taurumanga atua o le vaenga o le soifua malolohina. O lo iai nela se manatu e whaapea o le whare mai e sau whapong sa ma tua tono le mai ua tele le mawhai maafianga I le whainga tai ali me tama tai fo mai o na fafo ia o la le whaafi tauli. O le whare mai mai te tonu lai hopei o whapea o whapena o le whaatumu lio I la tau o taofia I le teimini lava. O le sola o iai foila o masini fo whapea o sa ili e te tonga o tō tonga tangata mai I le māma atoa I mamata, matalinga, matatonu o le ngutu. O la masini sa au mai te tonu o Amerika whapena fo ile te tonu au se talia ina ia fesosoani ai ina ia sa ilia umai te tonu o le tino tangata pea afia I le whaamai. O le mafui e tolu tesi ma le fitu rona malosi, na luluina e le mafui e tolu tesi ma le fitu rona malosi I le aso lulu nei le tasi tu o California. O le itu la e tolu sfuma tolu minute te ai le itu la e fitu I le afiafi no so ai o le mafui e. O San Andreas o le
li tu le leile o di konu sa fa pena o na mau mai e li poti fa pea sa fa di lo lilo sa sao e fo ilalo o le oso fa ia o le mafui e o le vaenga te tonu la le va ainga fa pe te tonu matanga le benga o mafui e sa la tau lava na mai tau wina o le nei mafui e hele taimi e oso ai le o le vave o le nei sa ia fo en fa pe mai tonu li poti sa sa no ia le li pule fa pe e lua se fulu maila e le mau ese mai le tu sa ai o salinas o le reporti mai la le ofisa o fanua mala o le ele fa pe e lua se lau tonu se fulu mafu e fa penan tu tupu ato mai le tau sanga mo tiatu nei se o mai lava ile so sa fa penan so ina o le marolosi e a mata mai le ile tonu tesi male o ma le fa tesi male o le marolosi o nei mafui e wa afiai o California ma Nevada. O se tala fia le tonu Los Angeles Lakers o wa whaapopo ina fo i nisi o tamata alo eto alua. O nei la tamata alo o Bryce o le whaatea ma Perez o le tua a mamau. E moni lava o ila ua sa ta alo le Red Sox i le lua afis fulu manevano le sa tupu ai fo i o le whala velave i le ngau ia o Saini o le au whaatea. E moni lava la o ila ua o le mwhaina le tueta alo le Red Sox a ua mau o le havano wa fia ila ua e ta alo ai i le Dodgers. Sa whapena fo i o na mau ma te tono li poche whapea o le sola na whapea ina whauru whale ai o ila ua i le au ma avatu ina ai o la ua no mera e ta alo ai. E tele tamata aro sa tuusia i lea marilianga ai petai wana o le lua lava o mawhai o na mau mai i te tono o la lea marilianga ma le to toru sa ta alo i le Dodgers mo whapena o na avatu e ta alo i te tono o le Red Sox. Ia whai tete ilunga o wala. Ia matala ilunga o wala ua o aso whape nei ua le na o ta avale o le mafuanga. Ia fua mai la lea li poti ma te tonu o whanua ma whaalawilave ato e masuafa ma le puipuinga ato e te tonu o le ai o Long Beach, o Carson, o Torrance, whapea foi ma Signal Hill. Ona o le puipuinga ato e te tonu o le vaenga o le tu tele o le tu California whapea wa nga i te le luma o na tupu mai o whaalawelawe le to telo tangata ua soa e ta avale matu ua i le vaenga o tupu ai o whaalawelawe. E ta taula i tangata o na mataala ai le isa valia o le renga kolosi pae i le moa o le ala. Ia tu la fo ina fo e whaapea i le tasi i tu o tangata wala tu o na vave kolosi o la wala au le ipe o le moli. Safeta lai fo i le arisasunga le ilo leo e whaapea o Wills e le ai o itu umalawa i whape nei e ta taulawa i ave ta avale o na mataala. A walo i ai fo i leo ia tangata e kolosi ai o wala ma whaautangia ma usu stai i moli. Ono o le mataala la o le tangata uma e whapena o na lave ina mai ai i le tele o whaalawelawe e te tupu mai. Sa moria mai e whapea o le misi le aso o le nei masina ma le tangata e lavea e te tonu o Amerika. O lea mata upu na tupu fo i te tonu Hollywood e sasai le so, sa lavea e fo i se tasu tina i lima sa fulu tausanga i se vanela no momo. Sa maua pela i tonu le vitu e whapea na soa i lea van le tina mahalu pia lava ele i tu ma whaatali i a te ia. Lea lawa i ele tina i te tonu o le whare mai o na manu a ti ngā o lo whapena o tautango whitia pia a ele o maua mai se tali i le nei taimi e winga iro na soifua. O le ripoti ma te tono le soifua maloloina whapea o lo tu i mai pia lava la tau i le soifua maloloina o le lautele ina ia whaautangia o la la tau fufuluina o lima i te tonu o ngā ruenga o whale po whea lava e te whea malanga i atu iai. Ono o le nei tu o le naunawa i la tau ina i atu mau pere soifua maloloina i tangata ma awan e whea vea i atu siyama mai a inga i fafo ma fafo i te tono a inga. Sa whapena fu una whetalai te tono WHO whapea i ma whaifo i lava o na whaunga o sanitizer i a whapena o na whamama umai o lima ai le ngata i lea o fōlinga. A wasa la toa na mori mawina whapea wa suesui e te tonu wa tele o siyama o no le vai tau ai masi lava sa vili lea sa whawhengai ai mai tātou i le vai aso uatu ana i atu.
O le aso lana nei sa whapena ona ta alo ai o le Lakers ia whapena fo i mani Nuggets. E matautia o le tālonga wa sa filifilia e umalawa i la tau o le Lakers e ta tau o na malo i le pōna nei. Io e sa whapena ona whaamanuia ina le Lakers i le taimi o le overtime. O le ana sa manu malo wai le Lakers ma wa sauni e fu i le tuata alo se o tu le aso luas fumatasi o la talata mai le All-Stars o le awhaia i le tausanga. O le coach na le Lakers ma le kapteni sa whapea a veo le neitaimi malo lo. To e mafau whaua tu iai i le aso luas futasi ma le aso luas fumane lua ai le ngata fo i lea le aso tāua i le aso wharaile le aso luas fumane wha o le aso na tāua tele ia te ilatou o le whamanatuina o Kobe Bryant ma le to o valu ua maari leu. Io a tatou tala nā ma i le lau whanua wa nei o whangalilo Samuel ma le popo tua vau mata feo si ufufonga o le tai au fau ia manuia o lau wha asau saunga. Ia, o le ngang whaafatai lau sunga riri whaife au, whangalilo pa sa whangalilo Samuelu, ia, mō lau tautua i le fwoi vaenga i le whaamariaina, o le whaafonga aro atunuu, i le ngata i tonu i tala whaatai o California nei, ia, ai so se tete o lo alala ai o tātou tangata Samoa, ia, si o atu lava i o tātou lau whanua, a inga whaamuri mai i Samoa, in sila ma Australia, malama fo i whaafonga mai i mea o lo te tupu i o tātou tawhatafa whale. Ia, e whapena fo i le langona Samuelu, pastor, Pangalilo Samuelu, ia whaatumuna pela utu e le ngata o lau ngaluenga whaaleanganga, ia i totono le kalesi o lo e ngalue i whaafaife au, ia le fo i wa e toe anga i le liliwina o tātou tala mai le ngana Britania i le ngana Samoa, ia mō le lausilafia i o tātou tangata uma i mea o lo tutupu, sa tutupu, ma o le a tutupu pea i to tonu o le nei tala whātai o Amerika o lo e tātou mau ma no whai. Ia, e maia lau whaafonga, ia, ono tātou teimi rawa o uti, ia, o tātou talfone mai le malo tutuatasi. Talofa lava, malo le soifua, malo fo i le folau i langi mama, manatu lo mo pea le soifua lau le leima le manuia, i le tapu inga mamalu, a le tātou atunu Samoa o maa mai a tātou whaasara launga, a le tātou le te o le siu fonga o le tai au fau, o le fo i ua toe maua le nei a vanoa, o le whapoponga o tātou tala mai Samoa, ia lo mai o le nisi nei o meo tupu sa tupu o le a tupu, i te tono si o tātou atunu. O le atu muatu o tātou tala, ua whaalia mai nei le pūlenga o whila o inga, ma wala te tele le mālo, le LTA po le Land Transport Authority, ua fuafua nei le māsina o Iulai, o le awha mai ai nai ma te tala alo i ai, lera lau papafou, o lo fausia nei i to tono vaisi ngano ia pia. O le nei ngā luenga tele le mālo, o lo fausia ina ma whatu peina le mālo i a pani. O le taiona le lana sia i le ofisa o Japani i Samoa nei le chaika le nei ngā luenga ma e se fast food tolu miliona tā la Samoa lona tau au whai. O le nei awala la papafou e tusa lona umi ma le fitus fulu 5 mita ma o lo so ta iai mga ala o le awala e anga i atu i le taulanga ma anga i atu ai i matau tu taima matau tu uta. O le teminei la o lo poloka le anga i atu i le yone vili amu i le ala lau papa i vai singano ai tasi le tu wala o lo wha ngā nei e malanga mai ai matau tu i le taulanga i a pia. O se tasi le nei o ati na e tele a le malo i a pani o lo fsoani mai ai li tamau a inga le ati na e o Samoa. O nisi o tātou tala o le asana nafi na tūla i lumo le whaamasinonga i le fionga i le li whaamasino o le ota Raymond Schuster. O le whaamasinonga o whaaitu malo le tamaitai leo le susunga i a nepa Camila Papalii i ona mōlianga o le avita avale o nā ma le whatamala na mafuai o na le veala na ta avale ma awhia i se maota o se ainga i pui paa. O le tamaitai loia i a Leticia Stevenson na tūlai mō Papalii. Sa ia tānsanga ina ai le toi tolo poina o le whaamasinonga mō se teimi. Se mō se awa noa e wheloa i atu ai matala noa ma wheuta nai ma le ua mōlia. Na talia e le whaamasino le nei tāle sanga ma tolo po ai le nei matau puila sus full valu o le masina nei lava. Na lipotia mai
le whaamalo lo le tu mawai leo le susunga i le tamai tai leo a o whaua pelo na whaamasinonga o lana mata upu ua mai a foi ona toe whaaleleia vaenga uma o le mota o le a inga sa whaaleanga ina i pui paa le na afia i le nei whaalewe lave o nisi o tala ua whaamania mai e le komisina o le ofisa o whainga pālota le fionga whaimalo matu mua Matthew Lemsio e whailawa si mamafa o whaasalanga o le tūlafono wai ai mo i lātou e whaatino winga whaaso le tūlafono i le teimi o pālota o lo manei e a fia i le tūlanga le awai atu leo sui o komiti o sui tau wā e ao tangata pālota e whai o lātou le stala ia po le aso fu le whainga pālota le ao i tangata e o whai o lātou pālota o suinga o tūlafono ma teunga o pāsia i le pālemene mo whainga pālota o le tau mawhai lava lea i ave sea tūlanga o whainga whaapio pio pape ai ma whainga whaalātua i le teimi o whainga pālota o le ao te lenga o whaatinonga o ngā luenga whaia le ofisa o whai pālota sa whaamalo sia i lava le resitara ina o tangata ua atoa le luas fulu tasi tausanga mai lava i le whainga pālota o le lua afes fulu maleono ina ua mai a le whainga pālota tele ale tunu i le tausanga o le aunga o le nei teunga i pei lava o na sauno i ai le fionga i le li ko masena ina i alu lava le tangata ia e whaila na pālota e au noa ma le whaalawelawe ina i a meise lava i sui o komiti o sui tau wā o le nei pālota ua whaaria la e le fionga i le ko masena o le whasalanga o le tausisia o nei suinga ma teunga o le tūlanga mo whainga pālota e tusa lea ma le 5 afe tā la Samoa ia po le whale pui foi mo le whātau sanga o ne ziotala o le tae ona le lana whai eise whelo inga whaapitoa ale wasenga o tuistala ma le whai a onga ale tātou au taitou fitu le sunga ia Sir Court Teaching ma le taitai malanga o le tātou au le sunga ia Peter Polos o ina whailo ai e teachings nisi o lui tau lo whea ngai maia ma le tau mawhainga o le tātou au o le atunu na ia tā uai le tele o ana ngā luenga o lo whaia e whaalele ia e le tātou au a o nei lo i tau e pei o le uti o mea ta alo mo to le ninga whapea e fo e manisi o awanoa e sanga una ia hei le ola tolengi o tamata alo o hisi o vai vainga o lo whaalia le sunga le li whaia onga o le malosi o a mio le pūlea e le ngata fo i lea e o lava ia nisi o tamata alo e ko leni whaaleo leo e suia ai tamata alo pe ala vevea mai ta longa i e whape fo i ma le tele o lui tau lo whea ngai nei ma le suinga fo o tūlafono o lo whaatino ai le nei ta milisanga i le tasi leo le au e sao atu i le suenga siampini mai pulu ta i tasi pe ta i o nei lui tau umalava o lo iai lona langona ma lona nau ta inga o le susunga i le li whaia onga na ia sao atu le tātou au ale atu nou i le sa ilinga lea o le au filifilia mo ta longa taito fitu o le ilimpeka i le tausanga nei na fisiringia i fo i le nei whaatasinga i le tae ona le la pe le ualanga te tau o na whaamawai mai ilo na tofinga ai tali le sunga sir e le ai e le i umalana kon ka late o le a whaonga nei la e le sunga i le whaia onga le tātou au ia le taito fitu whaava malo a le malisi sangato Iosefo leo le a whaatino ina i le whai ungo le vaiaso e mai mo ai masa ili nisi o alo ma whanau o le tātou atunu e sui tūlanga ia i lātou ua le ma whai o na toi whaawa wina tālonga ma nisi o vai o totoi nei o tālonga o le taito fitu a le lalolangi o le sila vai o le taito fitu whaava malo o le aso e nei leo le a whai atu i o tau lau whanua o California i lo tau atunu ia masalo o le awhatoa le lei a leo le tātou au ia pe atau nu watu i to tonu o California i Amerika. O le whaaiunga lau whaatana noanga i le so na tarusanga i nai le tātou taitai malanga le sunga ia Peter Polos ia le atunu ia lango ina pea ma watu le whaatuatuanga i le au o le atunu. Ia tarusia ia tāpenanga le tātou au ia manuia le whaamoemoe i le whaaiunga o le nei masina kou le manu. O le fionga tuala muangu tutia sila vai fale, ua filifili e nei le kalapta alo le malisi sangato Iosefo, e fai mo lātou malo wha alolongia wha pitoa, i le nei tau sanga, i le lātou ta amilisanga taito fitu, wha vau malo i le wha iungo le vaiaso.
O le au uli lana le lana tau nua I whanua, le whio ngā tuala, whaatasi ai manisi o lau whali New Zealand, o le whaatau teia le tāmerisanga, I le asu whareile, ma le asu tō nai. O le sunga sila vai whale te le na lau ilo ai le tātou o tunu. E le tau whailoina lona sao, I le nei ta alonga o le lakapi I tau tono le tunu. Sa ta alo sila, I le tātou au taito fitu o ale manu Samoa e le ngata I lea, o le au taito o se fulu ma le lima le tunu, le ana tau ta ua I le ipo le lalolangi, I le tasi iwa iwa tasi, ma le tasi iwa iwa lima le ana au si ai, ia le quarter finals mua, ale ipo le lalolangi. O ia foi o se sui o le au mua taito fitu a le tunu, le ana manu malo I le ipo I Hong Kong, I le tausanga I tasi iwa tolu. O lo lala neima, malua le sunga I asila, I au kilani New Zealand, ma no fai malona a inga. O la fai o te fo I mo tātou talamani, te le lava le tapo inga si o tātou o tunu Samoa, whasoi foia, ma ia manuia. Ia, le na Samoa te tonu na ufa maliina, lau whafuanga, I le Aminatu sa o lava o tātou telefon mai Samoa I o mau tamalawa I lau lava ngana e pei o na tapenai nai tu whātasia ia maawinatu I o tau maota o tau lawa. E le whionga ia tau wāla lo vita fua ia o lo whapea o na ngalue mai o se sui o tātou ala leo mai o tātou lau whanua I lona ofisa tu tonu I matau tuta. Ia, e matfo ilale nei awanoa lelei e whaftai atuai I le ngata I lau sunga I lili whaife au. Pangalilo Samuelu, e matawheo, ia e whapea fo I lau whionga ia tawara lo vita fua, ia e tusa o lau lua sao, o le tasi le lua, ia aua whaifai pea, ia le angalelei, ia Samoa, ia malana tautua, ia su tasi o le vai aso, I le tau mwhai lava le longo pui ali I lo tātua atunu I mea o lo o tutupu I ngata I o tātou lau whanua Samoa. Ia ni fui vaenga o le atunu e pei o nou tō wau mawai. Ia o le ngang whaftai lea I o e tālo sia ia. Ia o whaamareina lo fina ngalo Samoa I lea fui vaenga o le tautua a lau si ufonga o le taia fōu I aso te itasi o le vai aso e pei o nou tō whafonga mai iai. O lea ua 5 minuti te aisu malua manatu ia ua whaanga I fo I le maruru atu ua le lava le tatu temi ia e whea ngai ma tatu matau masani ia por tatu porkala masani e whasa le vale atu nuu ia e whai aso le alii to e mau fo I sisi nei si temi manisi tu la ia e tatu te tala noa atiri ai ia mau tatu la fo aso ai e tala noina vaenga o launga ngana Ia I so se vaenga pe whaaleanganga, whaaretino, whaasal mausau, ia e iai lava le tali tonunga, o le ngangana lava ia, o le mea lofa, a le tua e afua, I le tā whatolu, o le sami, ele, ia ma le vāteatea, e whatu ai, upu o lau ngangana, e taiane, ia o le ngawhatia le nei tu la fiafi, whamaruru tua I Samoa, ia ona ua, e tala whea ngai ma le tatu teimi o le ua 5 minuti e te aine se furu ma le lua. Ai la batu tatu pese mulmuli iwe o na mai lea ia o na tau whai atu leo sa matu tala maruru atu ia o na o te whatalo whatu inai o ia mafuta mai Samoa le li o ratami whatilua ia si o te lea me ta i o whare tolu ia apelu sa lima whaftai tele whatatoo Malo ia vai tului e se foleni ma na ia telefou o le nei fiafi whaftai tele o hana matautia ia ma le to tele o tātou paanga masani ia ai se I vai atu fo le peselea ia fo mai lea o tu fato. Our next guy, you guys ready? Yes, they're ready. Put your hands together and make welcome Paddle Boys.
na whaamai Waku Samoa e a whema suku iau mai Na maliu lava Yesu Samoa mo i tātou Nā tu Samoa le nā ua anga i mai i le whai unga o tātou por kalame ia iai le manatu e fo i le tauwhinga ia o whamari ina lo whingalo i ne lua i tūlapi o no tātou wheloa i mafutai i le nei tūla whiawhi ia o lau whaafunga mai ia o sa mātou mata fo i o tō langona i o tō whinangalo pe o no tō whaasoa mai ia pe o tātou e fautele e faufatasi ia mo se le lenga e le ngata o le tangata i tō tasi ia o le lautelenga o Samoa i so se tafo le nei ke lope o se 10 minuti te aere se 10 malelua ia ona iai leo le manatu Samoa ia e momori atu le ngā whaafateitele e mai le lua tula sa tātou ngā ruei mo tātou taupati mai whaatasi le amtanga ia le lava o tātou tō ai tau nuu si ui o ngā ruenga fo i sa whita i tunga i lau tau mai moa ia ala mātou talano atu ia matautu atu lo tōpa ia e ala i tātou talafo o whaalinga ia winga ese ia mamea o lo tutupu i le ngata o le tala whātai o le nei atu nuu o lo tō au maum tātou nofo ai ia o tala ave mai fo i o lo tātou atu nuu o tala e fia, o tala e whanua o se tala e itai, ia ale mea sili o na tāua, ia iai file e mua o le atua, ia i lau soifua, maso matowola, ia te tonu fo i o le awha pēnā, le tātou maafutanga o le nei a fiafi, Samoa, ia i se aleu i la mātou tautua, o le ato atoa, ia e wha maruru atu, maru avi puenga, ia pea whapea ua sipa le lamanga masasi sa mātou whamatalanga ia po o le tau tamali fo i se tala o sa mātou wanga i lau tau sila mai matua whaitama oe Samoa i ni o mātou whaale tonu ia e tautonu lava e mapu atu e malu ia te o tau no mātou vai vainga e more nei lava taimi ia upua e masani e le tunu e toe saumalama e toe oso le la ia tātou toi whē loai a o manu o le atua sa tia mai pa teleina ia te o tau i titi lava mo le tautua a le nei au nanga ia tātou toi whē loai i se teimi fo ia taiao i le fiafi e ngai ma le sunga ia i le ia o ia Pastor Whangalilo Samuelu ia o le atou whengai le aso taiao ia so tuai ma le sunga le ia o ia setu sufuena setu susua le aso wharaile ia mwhapena lava na wha o inai tātou pōkalame ia so tasi o le vai aso e mō te minei ia le a utu ua oe Samoa i le pese masani ai o no tātou taumawai manu teleina lo fatu le tātou tautua ma le aunanga ia ma le leile atua lo soifua ma le o la soifua mai manu. Tau whawhale, alo whatera tu mo e malwhana.